Şu kıyafetlere bak. Bak. Islak saçlar. Lan. Sen kaşlarını mı alıyorsun lan yoksa? Hı? Lan var ya, dışarıdan gören adam sanar lan sizi. Lan! Lan dövmeyeyim diyorum. Salaksa kovarım, beterse gömerim diyorum ama yine de dövmeyeyim diyorum. Kendime yakıştıramıyorum. İskender Bey. Lan! Lan! Bana bunu yapanı bulmazsanız hepinizi doğrarım lan. Etinizi bekletirim. Kol bir yerde, bacak bir yerde. Lan! Deyus! Bir cevap ver lan! Kızınız. Ne var lan kızımda? Niye hala buradasın? Ben bulayım mı paranı çalanları? Müjde, cinim tepemde. Evlat katili yapma babanı. Ne diyeceksen de çek git eve. Deliyim zaten. Cihangir'i yanında istiyorsun ya. Onu işe alma. Onun yerine beni işe al. Senden bu kadar kolay vazgeçeceklerini sanmıyorum İlhan. Belli ki oyun büyük Gülay. Hep böyle oluyor. Biri büyüdü mü basıveriyorlar üstüne. Bunca sene çalışmışlığım var. Bir günde çiziveriyorlar adamın üstünü. Hem de kimin için? Sefilin teki için. Belki gerçekten İskender'den haberleri yoktur. Doğru söylüyor olamaz mı yani? Boş boş konuşma Gülay ha. Boş boş konuşma. Her şeyi biliyorlar. Bugüne kadar her şeyi bildikleri gibi. Herifi görsem böcek gibi bakıyordu bana. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapmayacağım. Geçer belki diye umacağım. Tetikte olmalıyız. Çok zor geçecek bu günler. Belki kokusu da çıkar. Hoş geldin oğlum. Afiyet olsun. İskender Akay'ın selamı var. Bu ne? Kuş yemi. Ya Cihangir, ben sana her şeyden uzak dur diyorum. Sen gidip adamın paralarını toparlayıp getiriyorsun. Baba bir şey yapmak zorundaydım. Böyle elimiz kolumuz bağlı oturamayız. Bilmediğim bazı şeyler var Cihangir. Anlat. Bak sen kendi işine bak. Ben de kendi işime bakayım. Bildiğim gibi, alıştığım gibi. Bu işi bugüne kadar nasıl getirdiysem öyle. Baba bu İskender gibi adamların dili değil. Korkmadığımızı hatta istersek işleri nereye vardıracağımızı göstermemiz gerekiyor. İskender'i sen bana mı anlatıyorsun ha? Ben biliyorum İskender'i. Etrafımda dolanırdı, elimi öperdi. Maalesef geçti o günler. Cihangir, İskender benim muhatabım değil. Tamam mı? Ya sen bu işi ne zannediyorsun? Çocuk oyunu mu sanıyorsun ha? Daha açık konuşsana o zaman baba. Kim dedi çocuk oyunu diye? Yukarısı var oğlum. Gülay, sen karışma. İskender yukarıdan emir almasa, destek almasa böyle bir şey yapamazdı demek istiyor baba. Yeter ya! Yeter! Ne konuşuyorsunuz siz? Gülay, sen konuşmayacaksın. Sen de ben ne diyorsam onu yapacaksın. Başka hamle istemiyorum. Sinirle saçmalıyorsun İlhan Tepeli. Sen bu çocuğu yanında mı istiyorsun yoksa karşında mı? Ne oldu yani şimdi? Bağırdın, çağırdın.
Düzeldi mi her şey?